Pārivāsikakhandhako, pārivāsikavattaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena pārivāsikā bhikkhū sādiyyanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikaṃ sāmīcikammaṃ āsanābhihāraṃ seyyābhihāraṃ pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ pattacīvarapaṭiggahānaṃ nahāne piṭṭhiparikammaṃ. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Hataṃ hi nāma pārivāsikā bhikkhū sādiyissanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ peyyālaṃ nahāne piṭṭhiparikammanti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā bhikkhū paṭipucchī. Saccaṃ kira bhikkhave pārivāsikā bhikkhū sādiyyanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhiparikammanti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi Buddho bhagavā ananucchāvikaṃ peyyālaṃ. Hataṃ hi nāma bhikkhave pārivāsikā bhikkhū sādiyissanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikkammaṃ sāmīcikammaṃ āsanābhihāraṃ seyyābhihāraṃ pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ pattacīvarapaṭiggahānaṃ nahāne piṭṭhiparikammaṃ. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sāditabbaṃ pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikkammaṃ sāmīcikammaṃ āsanābhihāro seyyābhihāro pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ pattacīvarapaṭiggahānaṃ nahāne piṭṭhiparikammaṃ. Yo sādiyeyya āpattidukkatassa Anujānāmi bhikkhave pārivāsikānaṃ bhikkhūnaṃ mithu yathābuddhaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikkammaṃ sāmīcikammaṃ āsanābhihāraṃ seyyābhihāraṃ pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ pattacīvarapaṭiggahānaṃ nahāne piṭṭhiparikammaṃ. Anujānāmi bhikkhave pārivāsikānaṃ bhikkhūnaṃ pañca yathābuddhaṃ uposathaṃ pavāranaṃ vassikasāṭikaṃ oṇojanaṃ bhattaṃ. Tena hi bhikkhave pārivāsikānaṃ bhikkhūnaṃ vattaṃ paññapessāmi. Yathā pārivāsikehi bhikkhūhi vattitabbaṃ, pārivāsikena bhikkhave bhikkhunā sammāvattitabbaṃ. Tatrāyaṃ sammāvattanā. Na upasampādetabbaṃ, na nissayo dātabbo, na sāmaṇero upaṭṭhapetabbo, na bhikkhuno vādakasammati sāditabbā, sammatenāpi bhikkhuniyo na ovaditabbā, yāya āpattiyā saṅghena parivāso dinno hoti, sā āpatti na āpajjitabbā, aññā vā tādisikā tato vā pāpiṭṭhatarā, kammaṃ na garahitabbaṃ, kammikā na garahitabbā, na pakatattassa bhikkhuno uposatho ṭhapetabbo, na pavāraṇā ṭhapetabbā, na savacanīyaṃ kātabbaṃ, na anuvādo paṭṭhapetabbo, na okāso kāretabbo, Na codetabbo na sāretabbo na bhikkhūhi sampayojetabbaṃ. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā pakatattassa bhikkhuno purato gantabbaṃ na purato nisīditabbaṃ. Yo hoti saṅghassa āsanapariyantō seyyāpariyantō vihārapariyanto so tassa padātabbo tena ca so sāditabbo. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā pakatattena bhikkhunā pure samaṇena vā pacchā samaṇena vā kulāni upasaṅkamitabbāni. Na āraññikaṃ samāditabbaṃ na piṇḍapātikaṅgaṃ samāditabbaṃ na ca tappaccayaṃ piṇḍapāto nīharāpetabbo mā maṃ jāniṃsūti. Pārivāsikena bhikkhave bhikkhunā āgantukena ārocetabbaṃ āgantukassa ārocetabbaṃ uposathe ārocetabbaṃ pavāraṇāya ārocetabbaṃ sace gilāno hoti dūtenapi ārocetabbaṃ. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko āvāso gantabbo yatthassū bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko anāvāso gantabbo yatthassū bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthassū bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhuko āvāso gantabbo yatthassū bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā Sabhikkhukō anāvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatrantarāya. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatrantarāya. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukō āvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatrantarāya. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukō anāvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatrantarāya. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatrantarāya. Gantabbo bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhukō āvāso yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā yaṃ jaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhukō anāvāso yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaṃ jaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaṃ jaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukō āvāso yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaṃ jaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukō anāvāso yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaṃ jaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaṃ jaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukō āvāso yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaṃ jaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukō anāvāso yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaṃ jaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaṃ jaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekacchaṇṇe āvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe anāvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Pakatattaṃ bhikkhuṃ disvā āsanā vuṭṭhātabbaṃ. Pakatatto bhikkhu āsanena nimantetabbo. Na pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucche āsane nisīditabbaṃ. Na chamāya nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucce caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāya caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na bhikkhave pārivāsikena bhikkhunā pārivāsikena buddhatarena bhikkhunā saddhiṃ peyyālaṃ mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā saddhiṃ mānattarahena bhikkhunā saddhiṃ mānattacārikena bhikkhunā saddhiṃ abbhānārahena bhikkhunā saddhiṃ ekacchaṇṇe āvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe anāvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Na ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucce āsane nisīditabbaṃ. Na chamāya nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucce caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāya caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Pārivāsikacatuttho ce bhikkhave parivāsaṃ dadeyya mūlāya paṭikasseyya mānattaṃ dadeyya tabbīso abbheyya akammaṃ na ca karaṇīyanti. Catunnavuti pārivāsikavattaṃ niṭṭhitaṃ. Atha kho āyasmā Upālī yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Upālī bhagavantaṃ etadavoca: Kati nu kho bhante pārivāsikassa bhikkhuno ratticchedāti? Tayo kho Upālī pārivāsikassa bhikkhuno ratticchedā sahavāso vippavāso anārocanā. Ime kho Upālī tayo pārivāsikassa bhikkhuno ratticchedāti. Tena kho pana samayena Sāvatthiyā mahābhikkhusaṅgho sannipatito hoti. Na sakkonti pārivāsikā bhikkhū parivāsaṃ sodetuṃ bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave parivāsaṃ nikkhipituṃ. Evañca pana bhikkhave nikkhipitabbo, tena pārivāsikena bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Parivāsaṃ nikkhipāmīti. Nikkhitto hoti parivāso. Vattaṃ nikkhipāmīti. Nikkhitto hoti parivāso. Tena kho pana samayena Sāvatthiyā bhikkhū tahaṃ tahaṃ pakkamiṃsu. Na sakkonti pārivāsikā bhikkhū parivāsaṃ sodetuṃ bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave parivāsaṃ samādituṃ. Evañca pana bhikkhave samāditabbo, tena pārivāsikena bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Parivāsaṃ samādiyāmīti. Samādinno hoti parivāso. Vattaṃ samādiyāmīti. Samādinno hoti parivāsoti. Pārivāsikavattaṃ niṭṭhitaṃ. Mūlāya paṭikassanārahavattaṃ. Tena kho pana samayena mūlāya paṭikassanārahā bhikkhū sādiyanti. Pakattattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammaṃ sāmīcikammaṃ āsanābhihāraṃ seyyābhihāraṃ pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭhalikaṃ pattacīvarapaṭiggahānaṃ nahāne piṭṭhiparikkammaṃ Ye te bhikkhū appicchāsantuṭṭhā lajjino kukkuccakā sikkhākāmā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma mūlāya paṭikassanārahā bhikkhū sādissanti? Pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ, na hāne piṭṭhiparikkammanti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā bhikkhū paṭipucchi. Saccaṃ kira bhikkhave mūlāya paṭikassanārahā bhikkhū sādayanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ, na hāne piṭṭhiparikkammanti? Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā ananucchāvikaṃ. Kataṃ hi nāma bhikkhave mūlāya paṭikassanārahā bhikkhū sādissanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ, na hāne piṭṭhiparikkammaṃ? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya, pasannānaṃ vā bhiyyo bhāvāya. Atha kho taṃ bhikkhave appasannānañceva appasādāya, pasannānañca ekacchānaṃ aññatatthāyāti vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi? Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sāditabbaṃ pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammaṃ sāmīcikammaṃ āsanābhihāraṃ seyyābhihāraṃ pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭalikaṃ pattacīvarapaṭiggahanaṃ, na hāne piṭṭhiparikkammaṃ, yo sādiyeyya āpattidukkatassa. Anujānāmi bhikkhave mūlāya paṭikassanārahānaṃ bhikkhūnaṃ mithu yathābuddhaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ, na hāne piṭṭhiparikkammaṃ. Anujānāmi bhikkhave mūlāya paṭikassanārahānaṃ bhikkhūnaṃ pañca yathābuddhaṃ uposathaṃ pavāranaṃ vassikasāṭikaṃ oṇojanaṃ bhattaṃ. Tena hi bhikkhave mūlāya paṭikassanārahānaṃ bhikkhūnaṃ vattaṃ paññapessāmi yathā mūlāya paṭikassanārahehi bhikkhūhi vattitabbaṃ. Mūlāya paṭikassanārahena bhikkhave bhikkhunā sammāvattitabbaṃ. Tatrāyaṃ sammāvattanā: na upasampādetabbaṃ, na nissayo dātabbo, na sāmaṇero upaṭṭhapetabbo, na bhikkhuno vādakasammuti sāditabbā, sammatenapi bhikkhuniyo na ovaditabbā. Yāya āpattiyā mūlāya paṭikassanāraho kato hoti saṅghena, sā āpatti na āpajjitabbā, aññā vā tādisikā, tato vā pāpiṭṭhatarā. Kammaṃ na garahitabbaṃ, kammikā na garahitabbā, na pakatattassa bhikkhuno uposatho ṭhapetabbo, na pavāraṇā ṭhapetabbā, na savacanīyaṃ kātabbaṃ, na anuvādo paṭṭhapetabbo, na okāso kāretabbo, na codetabbo, na sāretabbo, na bhikkhūhi sampayojetabbaṃ. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā pakatattassa bhikkhuno purato gantabbaṃ, na purato nisīditabbaṃ. Yo hoti saṅghassa āsanapariyanto, seyyāpariyanto, vihārapariyanto, so tassa padātabbo, tena ca so sāditabbo. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā pakatattena bhikkhunā puresamaṇena vā pacchāsamaṇena vā kulāni upasaṅkamitabbāni, Na āraññikaṅgaṃ samādetabbaṃ, na piṇḍapātikaṅgaṃ samādetabbaṃ, na ca tappaccayā piṇḍapāto nīharāpetabbo, mā maṃ jāniṃsūti. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhukō āvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhukō anāvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhukō āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā abhikkhukō āvāso gantabbo peyyālaṃ, na peyyālaṃ. Sabhikkhukā anāvāsā abhikkhukō anāvāso gantabbo abhikkhukō āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhukō āvāso gantabbo abhikkhukō anāvāso gantabbo abhikkhukō āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhukō āvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā, na peyyālaṃ. Sabhikkhukō anāvāso gantabbo sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukō āvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Sabhikkhukō anāvāso gantabbo sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukō āvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Sabhikkhukō anāvāso gantabbo sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Gantabbo bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhukō āvāso yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaññaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Sabhikkhukō anāvāso sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā Gantabbo bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukō āvāso yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā yaññaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Sabhikkhukō anāvāso sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā Gantabbo bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukō āvāso yatthasu Bhadantassa bhikkhū samānasaṃvāsakā yaññaññāsakkhomi ajjeva gantunti. Sabhikkhuko anāvāso, sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā ajjeva gantunti. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekacchaṇṇe āvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe anāvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Pakatattaṃ bhikkhuṃ disvā āsanā vuṭṭhātabbaṃ. Pakatatto bhikkhu āsanena nimantetabbo. Pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucche āsane nisīditabbaṃ. Na chamāya nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucche caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāya caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na bhikkhave mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā pārivāsakena bhikkhunā saddhiṃ mūlāya paṭikassanārahena buḍḍhatarena bhikkhunā saddhiṃ mānattārahena bhikkhunā saddhiṃ mānattacārikena bhikkhunā saddhiṃ abbhānārahena bhikkhunā saddhiṃ ekacchaṇṇe āvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe anāvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Na ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucche āsane nisīditabbaṃ. Na chamāya nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucche caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāya caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Mūlāya paṭikassanāraha catuttho che bhikkhave parivāsaṃ dadeyya, mūlāya paṭikasseyya, mānattaṃ dadeyya, sabbīso abbheyya, akammaṃ na ca karaṇīyanti. Mūlāya paṭikassanārahavattaṃ niṭṭhitaṃ. Mānattārahavataṃ. Tena kho pana samayena mānattāraha bhikkhū sādiyanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammam sāmīcikammaṃ āsanābhihāraṃ seyyābhihāraṃ pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭhalikaṃ pattacīvarapaṭiggahanaṃ nahāne piṭṭhiparikammaṃ. Ye te bhikkhū appicchā asantuṭṭhā alajjino kukkuccakā sikkhākāmā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma mānattāraha bhikkhū sādissanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhiparikkammanti? Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipatāpetvā bhikkhū paṭipucchī. Saccaṃ kira bhikkhave mānattāraha bhikkhū sādiyanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhiparikammanti? Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kathaṃ hi nāma bhikkhave mānattāraha bhikkhū sādissanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhiparikammaṃ? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi? Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sāditabbaṃ pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhiparikammaṃ, yo sādiyeyya āpattidukkatassa. Anujānāmi bhikkhave mānattarahānaṃ bhikkhūnaṃ mitu yathābuddhaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhiparikammaṃ. Anujānāmi bhikkhave mānattarahānaṃ bhikkhūnaṃ pañca yathābuddhaṃ uposathaṃ pavāranaṃ vassikasāṭikaṃ oṇojanaṃ bhattaṃ. Tena hi bhikkhave mānattarahānaṃ bhikkhūnaṃ vattaṃ paññapessāmi, yathā mānattarahehi bhikkhūhi vattitabbaṃ. Mānattarahena bhikkhave bhikkhunā sammāvattitabbaṃ. Tatrāyaṃ sammāvattanā: na upasampādetabbaṃ, na nissayo dātabbo, na sāmaṇero upaṭṭhāpetabbo, na bhikkhūhi sampayojetabbaṃ. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā pakatattassa bhikkhuno purato gantabbaṃ, na purato nisīditabbaṃ. Yo hoti saṅghassa āsanapariyanto seyyāpariyanto vihārapariyanto, so tassa padātabbo, tena ca so sāditabbo. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā pakatattena bhikkhuno pure samaṇena vā pacchā samaṇena vā kulāni upasaṅkamitabbāni, na āraññikaṅgaṃ samāditabbaṃ, na piṇḍapātikaṅgaṃ samāditabbaṃ, na tappaccayā piṇḍapāto nīharāpetabbo, mā maṃ jāniṃsūti. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo, abhikkhuko anāvāso gantabbo, abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko āvāso gantabbo, abhikkhuko anāvāso gantabbo, abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko āvāso gantabbo, yatthassū bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Sabhikkhuko anāvāso gantabbo, sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo, yatthassū bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhuko āvāso gantabbo, sabhikkhuko anāvāso gantabbo, sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo, yatthassū bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhuko āvāso gantabbo, Sabhikkhukō āvāso gantabbo. Sabhikkhukō anāvāso gantabbo. Sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā gantabbo. Yatthasso bhikkhu nānāsaṃvāsakā aññatra pakatattena aññatra antarāyā gantabbo bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā. Sabhikkhukō āvāso yatthasso bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Sabhikkhukō anāvāso. Sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā yatthasso bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā. Sabhikkhukō āvāso. Sabhikkhukō anāvāso. Sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā yatthasso bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave mānattarahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā. Sabhikkhukō āvāso. Sabhikkhukō anāvāso. Sabhikkhukō āvāso vā anāvāso vā yatthasso bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekacchaṇṇe āvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe anāvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Pakatattaṃ bhikkhuṃ disvā āsanā vuṭṭhātabbaṃ. Pakatatto bhikkhu āsane nimantetabbo. Na pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucche āsane nisīditabbaṃ. Na chamāyaṃ nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucche caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāyaṃ caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na bhikkhave mānattarahena bhikkhunā pārivāsikena bhikkhunā saddhiṃ mūlāya paṭighasanārahena bhikkhunā saddhiṃ mānattacārikena bhikkhunā saddhiṃ abbhānārahena bhikkhunā saddhiṃ ekacchaṇṇe āvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe anāvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Na ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucche āsane nisīditabbaṃ. Na chamāyaṃ nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucche caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāyaṃ caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Mānattārahacatuttho ce bhikkhave parivāsaṃ dadeyya, mūlāya paṭighaseyya, mānattaṃ dadeyya, tabbīso abbheyya, akammaṃ na ca karaṇīyanti. Mānattārahavuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mānattacārikavattaṃ. Tena kho pana samayena mānattacārikā bhikkhū sādhuyanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammaṃ sāmīcikammaṃ āsanābhihāraṃ seyyābhihāraṃ pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ pattacīvarapaṭiggahanaṃ nahāne piṭṭhiparikkammaṃ. Ye te bhikkhū appicchā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma mānattacārikā bhikkhū sādhissanti? Pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhibharikkammanti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā bhikkhū paṭipucchi. Saccaṃ kira bhikkhave mānattacārikā bhikkhū sādiyanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhibharikkammanti. Saccaṃ bhagavā. Vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma bhikkhave mānattacārikā bhikkhū sādiyissanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhibharikkammaṃ? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi? Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sāditabbaṃ pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhibharikkammaṃ. Yo sādiyeyya āpattidukkatassa Anujānāmi bhikkhave mānattacārikaṃ bhikkhūnaṃ mitu yathābuddhaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ nahāne piṭṭhibharikkammaṃ. Anujānāmi bhikkhave mānattacārikānaṃ bhikkhūnaṃ pañca yathābuddhaṃ uposathaṃ pavāraṇaṃ vassakasāṭikaṃ oṇojanaṃ bhattaṃ. Tena hi bhikkhave mānattacārikānaṃ bhikkhūnaṃ vattaṃ paññapessāmi yathā mānattacārikehi bhikkhūhi vattitabbaṃ. Mānattacārikena bhikkhave bhikkhunā sammā vattitabbaṃ. Tatrāyaṃ sammāvattanā, na upasampādetabbaṃ, na nissayo dātabbo, na sāmaṇero upaṭṭhāpetabbo, na bhikkhuno vādakasammuti sāditabbā, sammatenāpi bhikkhuniyo na ovaditabbā. Yāya āpattiyā saṅghena mānattaṃ dinnaṃ hoti, sā āpatti na āpajjitabbā, aññā vā tādisikā tato vā pāpiṭṭhatarā. Kammaṃ na garahitabbaṃ, kammikā na garahitabbā, na pakatattassa bhikkhuno uposatho ṭhapetabbo, na pavāraṇā ṭhapetabbā, na savacanīyaṃ kātabbaṃ, na anuvādo paṭṭhapetabbo, na okāso kāretabbo, na codetabbo, na sāretabbo, na bhikkhūhi sampayojetabbaṃ. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā pakatattassa bhikkhuno purato gantabbaṃ, na purato nisīditabbaṃ. Yo hoti saṅghassa āsanapariyanto seyyāpariyanto vihārapariyanto, so tassa padātabbo, tena ca so sāditabbo. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā pakatattena bhikkhunā puresamaṇena vā pacchāsamaṇena vā kulāni upasaṅkamitabbāni, na āraññikaṅgaṃ samādātabbaṃ, na piṇḍapātikaṅgaṃ samādātabbaṃ, na ca tappaccayā piṇḍapāto nīharāpetabbo, mā maṃ jāniṃsūti. Mānattacārikena bhikkhave bhikkhunā āgantukena ārocetabbaṃ, āgantukassa ārocetabbaṃ, uposathe ārocetabbaṃ, pavāraṇāya ārocetabbaṃ, devasikaṃ ārocetabbaṃ, sace gilāno hoti dūtenapi ārocetabbaṃ. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā Sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Abhikkhuko anāvāso gantabbo. Abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Abhikkhuko anāvāso gantabbo. Abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko āvāso gantabbo yatthasso bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Sabhikkhuko anāvāso gantabbo. Sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasso bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhuko āvāso gantabbo yatthasso bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Sabhikkhuko anāvāso gantabbo. Sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasso bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhuko āvāso gantabbo yatthasso bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Sabhikkhuko anāvāso gantabbo. Sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo yatthasso bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Gantabbo bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko āvāso yatthasso bhikkhū nānāsaṃvāsakā, yañjaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Sabhikkhuko anāvāso. Sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhuko āvāso. Sabhikkhuko anāvāso. Sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā yatthasso bhikkhū samānasaṃvāsakā, yañjaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Gantabbo bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhuko āvāso. Sabhikkhuko anāvāso. Sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā yatthasso bhikkhū samānasaṃvāsakā, yañjaññā sakkhomi ajjeva gantunti. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekacchaṇṇe āvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe anāvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Pakatattaṃ bhikkhuṃ disvā āsanā vuṭṭhātabbaṃ. Pakatatto bhikkhu āsanena nimantetabbo. Na pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucche āsane nisīditabbaṃ. Na chamāyaṃ nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucche caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāyaṃ caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na bhikkhave mānattacārikena bhikkhunā pārivāsikena bhikkhunā saddhiṃ mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā saddhiṃ mānattarahena bhikkhunā saddhiṃ mānattacārikena buddhatarena bhikkhunā saddhiṃ abbhānārahena bhikkhunā saddhiṃ ekaccanne āvāse vattabbaṃ. Na ekaccanne anāvāse vattabbaṃ. Na ekaccanne āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Na ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucche āsane nisīditabbaṃ. Na chamāyaṃ nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucche caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāyaṃ caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Mānattacārika catuttho ce bhikkhave parivāsaṃ dadeyya, mūlāya paṭikasseyya, mānattaṃ dadeyya, sabbīso abbheyya, akammaṃ ca karaṇīyanti. Atha kho āyasmā Upālī yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Upālī bhagavantaṃ etadavoca: Kati nu kho bhante mānattacārikassa bhikkhuno ratticchedāti? Cattāro kho Upālī mānattacārikassa bhikkhuno ratticchedā. Sahavāso vippavāso anārocanā ūnagaṇe caranti. Ime kho Upālī cattāro mānattacārikassa bhikkhuno ratticchedāti. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ mahābhikkhusaṅgho sannipatito hoti. Na sakkoti mānattacārikā bhikkhū mānattaṃ sodhetuṃ bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave mānattaṃ nikkhipituṃ. Evañca pana bhikkhave nikkhipitabbaṃ yena mānattacārikena bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃ saṃvuttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Mānattaṃ nikkhipāmīti, nikkhittaṃ hoti mānattaṃ. Vattaṃ nikkhipāmīti, nikkhittaṃ hoti mānattanti. Tena kho pana samayena sāvatthiyā bhikkhū tahaṃ tahaṃ pakkamiṃsu. Na sakkonti mānattacārikā bhikkhū mānattaṃ sodhetuṃ bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave mānattaṃ samādituṃ. Evañca pana bhikkhave samādātabbaṃ. Tena mānattacārikena bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃ saṃvuttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Mānattaṃ samādiyāmīti, samādinnaṃ hoti mānattaṃ. Vattaṃ samādiyāmīti, samādinnaṃ hoti mānattanti. Mānattacārikavattaṃ niṭṭhitaṃ. Abbhānārahavattaṃ. Tena kho pana samayena abbhānārahā bhikkhū sādiyanti pakattattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjalikammaṃ sāmīcikammaṃ āsanābhihāraṃ seyyābhihāraṃ pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭhalikaṃ pattacīvarapaṭiggahānaṃ nahāne piṭṭhiparikkammaṃ Ye te bhikkhū appicchāsantuṭṭhā lajjino kukkuccakāsikkhākāmā, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma abbhānārahā bhikkhū sādissanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ, na hāne piṭṭhiparikammānti. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā bhikkhū paṭipucchi. Saccaṃ kira bhikkhave abbhānārahā bhikkhū sādiyanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ, na hāne piṭṭhiparikammānti. Saccaṃ bhagavā, vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma bhikkhave abbhānārahā bhikkhū sādissanti pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ, na hāne piṭṭhiparikkammaṃ. Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya vigarahitvā dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi. Na bhikkhave abbhānārahena bhikkhunā sāditabbaṃ pakatattānaṃ bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ, na hāne piṭṭhiparikkammaṃ, yo sādiyeyya āpattidukkatassa. Anujānāmi bhikkhave abbhānārahānaṃ bhikkhūnaṃ mitu yathābuddhaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ, na hāne piṭṭhiparikkammaṃ. Anujānāmi bhikkhave abbhānārahānaṃ bhikkhūnaṃ pañca yathābuddhaṃ uposathaṃ pavāraṇaṃ vassakasāṭikaṃ oṇojanaṃ bhattaṃ. Tena hi bhikkhave abbhānārahānaṃ bhikkhūnaṃ vattaṃ paññapessāmāti. Yathā abbhānārahehi bhikkhūhi vattitabbaṃ. Abbhānārahena bhikkhave bhikkhunā sammāvattitabbaṃ. Tattāyaṃ sammāvattanā, na upasampādetabbaṃ, na bhikkhūhi sampayojetabbaṃ. Yathā mūlāya paṭikassanārahassa vattaṃ, tathā mānatārahassa ca mānattacārikassa ca abbhānārahassa cāti tiṇṇaṃ ekasadisaṃ vitthāretabbaṃ. Na bhikkhave abbhānārahena bhikkhunā pakatattassa bhikkhuno purato gantabbaṃ, na purato nisīditabbaṃ. Yo hoti saṅghassa āsanapariyanto seyyāpariyanto vihārapariyanto, so tassa padātabbo, tena ca so sāditabbo. Na bhikkhave abbhānārahena bhikkhunā pakatattena bhikkhunā puresamaṇena vā pacchāsamaṇena vā kulāni upasaṅkamitabbāni, na āraññikaṃ samādātabbaṃ, na piṇḍapātikaṅgaṃ samādātabbaṃ, na ca tappaccayaṃ piṇḍapāto nīharāpetabbo, mā maṃ jāniṃsūti. Na bhikkhave abbhānārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Na bhikkhave abbhānārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra pakatattena aññatra antarāyā. Yathāheṭṭhā tathā vitthāretabbaṃ. Gantabbo bhikkhave abbhānārahena bhikkhunā sabhikkhukā āvāsā anāvāsā, āvāso vā anāvāso vā, sabhikkhuko āvāso, sabhikkhuko anāvāso, sabhikkhuko āvāso vā anāvāso vā, yatthasu bhikkhū samānasaṃvāsakā, yaṃ jaññā sakkomi ajjeva gantunti. Na bhikkhave abbhānārahena bhikkhunā pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekacchaṇṇe āvāse vattabbaṃ, na ekacchaṇṇe anāvāse vattabbaṃ, na ekacchaṇṇe āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Pakatattaṃ bhikkhuṃ disvā āsanāvuṭṭhātabbaṃ. Pakatatto bhikkhu āsanena nimantetabbo. Na pakatattena bhikkhunā saddhiṃ ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucche āsane nisīditabbaṃ. Na chamāyaṃ nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucche caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāyaṃ caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na bhikkhave abbhānārahena bhikkhunā pārivāsakena bhikkhunā saddhiṃ mūlāya paṭikassanārahena bhikkhunā saddhiṃ mānattārahena bhikkhunā saddhiṃ mānattacārikena bhikkhunā saddhiṃ abbhānārahena buddhadharena bhikkhunā saddhiṃ ekacchaṇṇe āvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe anāvāse vattabbaṃ. Na ekacchaṇṇe āvāse vā anāvāse vā vattabbaṃ. Na ekāsane nisīditabbaṃ. Na nīce āsane nisinne ucche āsane nisīditabbaṃ. Na chamāyaṃ nisinne āsane nisīditabbaṃ. Na ekacaṅkame caṅkamitabbaṃ. Na nīce caṅkame caṅkamante ucche caṅkame caṅkamitabbaṃ. Na chamāyaṃ caṅkamante caṅkame caṅkamitabbaṃ. Abbhānārahacatuttho ce bhikkhave parivāsaṃ dadeyya, mūlāya paṭikasseyya, mānattaṃ dadeyya, tabbīso abbheyya, akammaṃ na ca karaṇīyanti. Abbhānārahavattaṃ niṭṭhitaṃ. Pārivāsikakkhandho niṭṭhito dutiyo. Imasmiṃ khandhake vatthu pañca. Tassuddhānaṃ. Pārivāsikā sādiyanti pakatattāna bhikkhūnaṃ abhivādanaṃ paccuṭṭhānaṃ añjaliñca sāmīciyaṃ. Āsanaṃ seyyābhihāraṃ pādodakaṃ pādapīṭhaṃ pādakaṭṭhalikaṃ pattacīvarapaṭiggāhanaṃ nahāne piṭṭhikammaṃ ujjhāyanti ca pesalā. Dukkaṭaṃ sādiyantassa mithupañca yathābuddhaṃ uposathaṃ pavāranaṃ vassikoṇojabhojanaṃ. Sammā ca vattanā tattha pakatattassa gacchare. Yo ca hoti pariyanto na pure pacchā samane. Āraññaṃ piṇḍanīhāro āgantuke uposathe. Pavāraṇā ca dūtena gantabbo ca sabhikkhuko. Ekacchaṇṇe na vattabbaṃ na chamāyaṃ nissajjite. Āsane nīce caṅkame chamāyaṃ caṅkamena ca. Buddhattarena akammaṃ ratticchedā ca sodhanā. Nikkhipaṇaṃ samādānaṃ ñātabbā pārivāsikaṃ. Mūlāya mānattārahaṃ tathā mānattacārikā. Abbhānārahakañcāpi sambvedanayato puna. Pārivāsikesu tayo cātumānattacārike. Na samenti ratticchedesu mānattesu ca devasī. Dve kammā sadisā sesā tayo kammā samāsamāti.